Nyob zoo, cas zoo li xyoo no zoo nkauj dua tuaj. Yog puas tau muaj tus hlub mas? Puas tau muaj tus hlub na? Thiab ntag. Ua cas ua kuv, cas nco qab npe hu cas no? Ntxawm los? Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Muas. Kuv twb hnov zoo li tias muaj ib tug hlub yuav koj los qhaib koj sav. Tsis tau los? Ntxawm, nej nyob lub zos tsi? Lub npab ne? Npab dab tsi? Npab dab tsi? Las Xis Xoos xwb na, ua nyob hauv kiag ntag. Qhia koj tus npawb kuv ntxawm. Qhia koj tus npawb kuv. Los, zoo siab los ntsib koj na, tseem nyob zoo li qub yog ntxim hlub tshaj lawm, xyoo no tiv nkauj.